bienvenue dans cette nouvelle vidéo où on va travailler aujourd'hui Dirty Old Town de The Pogues. C'est une chanson qui est sortie en 1985 et une chanson qui est intéressante à jouer puisqu'on va avoir à jouer la même grille dans trois tonalités différentes. On aura l'introduction qui se fera en Ré majeur, on aura les couplets qui se feront en Sol majeur et on aura un pont qui se fera en Do majeur. Voilà. Allez, on commence tout de suite par l'introduction. Alors, on va placer notre accord de Ré majeur. Donc je vous rappelle, deuxième case, première corde, troisième case, deuxième corde, deuxième case, troisième corde. Et je vais commencer par faire trois noirs. On commence en ce qu'on appelle une anacrouse, c'est-à-dire que ma première mesure n'est pas complète. Dans ce morceau, nous sommes à 4 temps, et là, je vais faire que 3 temps, les temps 2, 3 et 4. Donc, je vais faire la troisième corde, le La, la deuxième corde, le Ré, et la première corde, je vais enlever le deuxième doigt qui était posé sur la deuxième case, je vais l'enlever pour jouer la première corde à vide. Et ensuite, je repose le deuxième doigt à sa place sur la deuxième case et je vais jouer les 4 premières cordes avec annulaire, majeur, index et pouce de la main droite, les 4 doigts en même temps, donc le pouce sur la quatrième corde et les 3 doigts sur les 3 cordes aiguës. Voilà, en même temps. Je vous refais une fois, donc je pose mon Ré, j'enlève le doigt qui est sur la première corde, je ne le laisse pas trop loin parce qu'il va falloir qu'il se repose, et je joue troisième corde, deuxième corde, première corde à vide, et je pose en jouant les 4 cordes. Quand j'ai fait ça, les 4 cordes que je viens de jouer avec le pouce, c'est le premier temps donc de ma deuxième mesure. Donc ça me fait 1. Ensuite, sur le deuxième temps, je vais jouer le majeur qui va faire une noire. Sur le troisième temps, je vais avoir le pouce qui va jouer la cinquième corde. Puis, le majeur va remonter pour faire une croche. Et il va redescendre pour faire une troisième croche, 4. Et l'index va remonter pour faire une dernière croche. Voilà, mon rythme, ça va être noir, noir, 4 croches. Donc je vous refais les 4 doigts, noir, le majeur, noir, pouce sur la première croche, majeur, majeur, index. Ça me fait 1, 2, 3 et 4 et 1, 2, 3 et 4 et. Essayons d'enchaîner ces 2 premières mesures. 4, 1. La même chose un tout petit peu plus vite, au tempo du morceau. 4, 1. Quand j'ai fini ce Ré, je vais faire 3 autres Ré, donc je ne bouge pas ma main gauche, et je vais utiliser le même rythme à la main droite, c'est-à-dire 2 noirs, 4 croches. La seule chose, c'est que sur le premier temps, au lieu de jouer les 4 doigts, je vais jouer que le pouce sur la quatrième corde. Ça va me faire pouce, le majeur, le pouce, majeur qui monte, qui descend, et index. Et je vais faire ça 3 fois, ce qui me fera 4 mesures de Ré avec la première. Essayons de faire ces 3 mesures, dans un premier temps, les 3 mesures, les 3 dernières mesures juste avec le pouce sur le premier temps. 3, 4, 1, 2, 3 et 4 et 1, 2, 3 et 4 et 1, 2, 3 et 4 et. Un petit peu plus rapide. 3, 4 et. Très bien. Une fois qu'on aura fini ces Ré,
nous allons passer sur un accord de sol majeur. Donc je vous rappelle le sol. Troisième case, première corde, ensuite deuxième corde à vide, troisième corde à vide, quatrième corde à vide, cinquième corde, deuxième case, sixième corde, troisième case. Et je vais utiliser le même rythme que pour les rés précédemment, donc juste avec le pouce à la basse. Le pouce va jouer la sixième corde et sur le troisième temps, jouera la cinquième corde. Et je vais faire 2 mesures de ce sol. 2, 3 et 4 et un deuxième. Ensuite, je reviens sur mon accord de Ré majeur et j'en fais de nouveau 2 mesures en faisant que le pouce aussi à la basse. 1, 3 et 4 et 1, 3 et 4 et. Puis arrive le La majeur 7. Donc pour le La majeur 7, première corde à vide, deuxième corde, deuxième case, troisième corde à vide, quatrième corde, deuxième case et cinquième corde à vide. Et les basses, j'utiliserai la cinquième corde, puis la quatrième corde. Pour cet accord-là, je vais en avoir une mesure complète avec les 4 temps de noir 4 croches. Puis sur la deuxième mesure de La, je vais en faire une deuxième mesure, mais je ferai qu'une ronde, donc je jouerai et je laisserai résonner de 3, 4 temps. Essayons de faire les deux là. 3, 4 et 1, 2, 3 et 4 et 1, 2, 3, 4. Voilà, quand après, à la fin de ma première mesure, après avoir remonté mon index, c'est mon majeur qui va redescendre pour jouer la deuxième mesure. Voilà, mon majeur redescend et je laisse résonner. 2, 3, 4. Puis je termine sur un Si mineur. Pour le Si mineur, pour ceux qui savent faire les barrets, donc c'est un barret deuxième case. Hein, et puis je me mets en position de La mineur juste après. Donc je vais retrouver mon deuxième doigt en troisième case, deuxième corde, puis troisième corde, quatrième case, quatrième corde, quatrième case. Et la basse, ça va être la cinquième corde. Et en même temps que la basse, je vais jouer les deuxième, troisième et quatrième cordes. Voilà, ensemble. Et c'est de nouveau une ronde de 3, 4. Pour ceux qui ne savent pas faire les barrets ou qui ont un petit peu de difficulté encore à les jouer, vous n'êtes pas obligé de faire un barret, puisque je n'ai pas besoin de la première corde et de la sixième corde. Donc je peux me contenter, plutôt que de mettre le barret, de mettre le premier doigt juste sur la deuxième case de la cinquième corde et de jouer aussi les 4 cordes du milieu. Voilà, ça ne change strictement rien à mon son, j'ai le même nombre de notes, je suis exactement pareil. La seule chose, c'est qu'il ne faut absolument pas toucher ni la première ni la sixième corde parce qu'elles ne font pas partie de mon accord, bien sûr. Je vous propose d'enchaîner toute cette introduction. Dans un premier temps, à un tempo assez lent. 3, 4, 1. Si vous avez réussi à ce tempo, je vous propose de le refaire, mais à un tempo plus rapide, au tempo original. 3, 4 et... Alors pour améliorer un petit peu et compléter un peu cette introduction, ce que je vous propose, c'est les Pogs, eux, ils mettent un harmonica qui fait la mélodie en même temps que la guitare.
Donc si vous savez jouer de l'harmonica en même temps que vous jouez de la guitare, n'hésitez pas à le faire. Moi je sais que je ne joue pas d'harmonica, donc ce que je fais, je siffle sur cette introduction. Je siffle le chant en fait. Hein. Voilà. Donc soit vous sifflez, vous pouvez même faire des la-la ou des tata ou ce que vous voulez. Hein. La, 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 la. Dun, da, dun, dun, dun. Voilà, vous faites ce que vous voulez. Ce que je vous propose, c'est qu'on refasse toute cette introduction. Moi, je vais siffler. Et vous, bah, vous faites, si vous voulez siffler, vous sifflez. Si vous faites des tatins, là, là, vous faites ce que vous voulez. Mais on essaye de mettre une mélodie en même temps que notre accompagnement. 4, 1. Voilà pour l'introduction, ce qu'on pouvait dire. Passons maintenant au couplet. Donc je vous ai dit qu'on changeait de tonalité. Pour le couplet, nous allons passer en sol. Voilà. Mais avant de jouer ce sol, comme pour l'introduction, je vais avoir 3 notes qui démarrent le chant. I met my love. Donc ces 3 notes, je vais avoir la 4e corde à vide, le Ré. Puis je joue la 2e case de cette même corde, le Mi. Puis la 3e corde à vide, le Sol. Ça fait Ré, Mi, Sol. I met my. Et puis pour le premier temps, Love. Je vais jouer, donc ça va être la mélodie, la note qui va jouer la mélodie, c'est le Si, c'est la 2e corde. Hein. Et en même temps que cette 2e corde, je vais jouer la 3e avec le majeur, la 4e avec l'index, et le pouce sur la 6e corde, tout en plaçant mon accord de Sol majeur. Voilà. Et juste après, comme tout à l'heure, je ferai mon 2e temps, majeur, puis pouce, majeur, majeur, index. Voilà, je reprends le même rythme de l'accompagnement. Faisons ce début, si vous voulez, une première fois. 4, 1. La même chose, un peu plus rapide au tempo. 4, 1. Quand ce début est fait, nous allons donc enchaîner sur 3 autres accords de sol. J'aurai 4 mesures de sol en tout, comme nous avons fait tout à l'heure pour l'introduction pour le Ré. Donc 4 mesures de sol. Ensuite, je viendrai sur l'accord de Do majeur, où j'en ferai 2 mesures. Pour jouer un Do majeur, j'ai ma première corde à vide, 2e corde, première case, 3e corde à vide, 4e corde, 2e case, 5e corde, 3e case. Et là, ce doigt qui est sur la 5e corde, la 3e case, le 3e doigt, sur le premier temps, mon pouce va jouer cette basse, ensuite sur le 2e temps, mon majeur, puis mon 3e doigt qui est sur la 5e corde va changer de corde, il va monter sur la 6e corde de la même case, toujours 3e case, pour jouer la basse sol. Et là, ça me fait le 3 et 4 et... Pour faire ma 2e mesure, mon petit doigt va venir se glisser en dessous du 3e doigt pour refaire la 3e case de la 5e corde, le Do. Et j'ai mon Sol qui est resté posé, le 3e doigt sur la 6e corde. Essayons d'enchaîner, si vous voulez bien, ces 2 mesures de Do. Donc au début, j'ai le Do normal, qu'avec un doigt sur la... Enfin, que le 3e doigt sur la basse. 3, 4, 1... 2, mon 3e doigt qui monte, 3 et 4, et le petit doigt, 1, 2, 3 et 4, et... Essayons un peu plus rapidement. 3, 4 et...
Quand j'ai fini ces 2 mesures de Do, je reviens sur mon accord de Sol et je vais en faire 6 mesures avec exactement le même rythme. Voilà, 6 mesures. Ensuite, je fais mon accord de Ré où je vais en faire 2 mesures. Et enfin, pour finir le couplet, j'arrive sur mon accord de Mi mineur. Donc pour jouer le Mi mineur, je vous rappelle, première corde à vide, deuxième corde à vide, troisième corde à vide, quatrième corde, deuxième case, cinquième corde, deuxième case, sixième corde à vide. Et les basses que je vais utiliser avec le pouce, ce seront la sixième corde et la cinquième corde. Et je vais faire ça pendant une mesure, puis sur la deuxième mesure de Mi, je vais faire une ronde, comme j'ai fait tout à l'heure dans l'introduction pour le La majeur 7. C'est-à-dire 1, 2, 3 et 4 et 1, 2, 3, 4. Essayons, si vous le voulez bien, d'enchaîner tout ce couplet. Une première fois à un tempo lent. 4, 1. Si vous avez réussi à ce tempo-là, essayons maintenant de jouer au tempo initial, tempo un peu plus rapide. 4, 1. Voilà. Donc ces couplets, nous en aurons d'abord 2 à jouer, puis ensuite nous aurons le pont et on aura encore 2 fois ce même couplet avec le même rythme. Puis on verra qu'il viendra une 5e fois mais avec un rythme différent. Essayons de refaire ce premier couplet avec les paroles. I met my love by the gasworks wall. Dream a dream by the old canal. I kiss my girl by the factory wall. Dirty old town. Dirty old town. Je vous propose de passer maintenant au pont. Donc pour le pont, nous allons arriver en Do majeur. Et comme pour l'introduction et le couplet, on aura la même grille, hein, mais comme pour l'introduction et le couplet, je vais démarrer par 3 notes au début. Et plaquer mon accord de Do sur le premier temps. Donc les notes, ce sont la 3e corde à vide, le Sol, ensuite la 2e case de la même corde, le La, ensuite le premier doigt de la 2e corde, le Do, première case, et que je vais laisser poser puisque cette note fait partie de mon accord de Do majeur, hein, donc je la laisse poser, et je place le reste de mon accord de Do, et je vais jouer
la corde 1, 2, 3 avec annulaire, majeur, index, et puis le pouce sur la 5e corde pour le premier temps. Refaisons ça si vous voulez bien. 4, 1. Un tempo un peu plus rapide. 4, 1. Et juste après, je continue mon rythme, comme pour l'introduction et le couplet. Donc, j'arrive sur mes quatre doigts. 1, 2, 3, pardon. 1, 2, 3 et 4. Et 1, 2, 3 et 4. Et j'en ferai 4 mesures de Do. Vous avez vu que j'ai utilisé la même technique que tout à l'heure quand j'ai eu le Do, c'est-à-dire que mon 3e doigt a changé de corde et passé sur la 6e corde, et j'ai glissé mon petit doigt ensuite sur la 5e corde pour refaire le Do. Donc j'en ferai 4 mesures de ce Do. Ensuite, je vais avoir 2 mesures de Fa majeur. Donc pour le Fa majeur, c'est un grand barré. Pour avoir des basses, on fait un grand barré première case. Et ensuite, je mets une position de Mi majeur, c'est-à-dire mon 2e doigt, 2e case, 3e corde, puis 4e corde, 3e case, puis 5e corde, 3e case. Et j'en ferai 2 mesures en alternant la basse 6 et 5. Pour ceux qui ont du mal avec les barrets, ce que je vous propose, c'est de faire un Fa en petit barret. Donc je vais poser mon premier doigt à plat sur les 2 premières cordes en première case, sur la case 1 de la première corde et la case 1 de la 2e corde. Voilà. Et puis je vais mettre mon 2e doigt sur la 2e case, 3e corde, puis mon 3e doigt, 3e case, 4e corde. Et ce coup-ci, les basses, je vais utiliser avec le pouce la 4e corde et la 5e corde. Ça va me faire. Quand j'aurai fait donc ces 2 mesures de Fa, je reviendrai sur le Do. J'en ferai 6 mesures. Puis ensuite je viendrai sur le Sol. J'en ferai 2 mesures. Et enfin pour finir le pont, le La mineur, où j'en ferai 2 mesures. Une mesure avec le rythme et la 2e mesure qui sera jouée en ronde avec une seule battue. Donc pour le La mineur, je rappelle juste la première corde à vide, 2e corde, première case, 3e corde, 2e case, 4e corde, 2e case, et la 5e corde à vide. Et en basse, je vais utiliser la 5e et la 6e corde. Ça va me faire 3, 4 et 2, 3, 4. Essayons, si vous le voulez bien, d'enchaîner tout ce pont. D'abord à un tempo assez lent. 4, 1. Essayons de le refaire de nouveau, mais à un tempo un peu plus rapide. 4, 1.
Et comme pour l'introduction, je vous invite à le faire soit en sifflant ou soit en faisant des lalas, des tatas. Vous pouvez même changer, faire l'introduction en sifflant, faire des lalas sur le pont, ou tout faire en sifflant. Voilà, on peut vraiment varier. Quand vous aurez fini ce pont, la chanson reprend 2 couplets. On aura 2 couplets, donc on reviendra en sol, comme tout à l'heure. Et enfin, pour le 5e couplet, ce que je vous propose, c'est de changer de rythme. On voit bien que ça se calme un peu. Ils prennent un rythme beaucoup plus calme pour le 5e couplet. D'ailleurs, les paroles sont les mêmes que le premier couplet. Et pour ça, on va utiliser la même grille, le même nombre d'accords. La seule chose, c'est qu'en rythme, je vais faire noir, blanche, noir. Et la noire, ça va être le pouce qui va jouer la basse, la 6e corde pour le sol en l'occurrence. Puis ensuite, le majeur va faire la battue pour la blanche. Il va durer 2 temps. Puis je vais refaire une battue pour le 4e temps. Ce qui va me faire 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Essayons d'enchaîner les 4 premiers sols comme ça. 3, 4 et 3, 4 et 1, 2, 3, 4 et 1, 2, 3, 4 et le dernier 1, 2, 3, 4. Voilà, après je repartirai en sol, en do, excusez-moi, comme dans le couplet. 1, 2, 3, 4, puis de nouveau 6 sols, puis ensuite j'aurai les 2 ré. Sauf que sur le 2e ré, je vais juste le jouer une fois. Je vais faire une ronde. Ça va me faire 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Le mi, je le plaque pareil. 1, 2, 3, 4, 1, 2, et je vais faire 2 noirs avec mon majeur, et je vais refaire aussitôt après ces 2 noirs, noir, noir, 2 mesures de ré, mais avec le rythme que j'avais pour le couplet. Et je termine par un mi mineur que je plaque. Je refais juste la fin à partir des ré, donc ça me fait 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2 et 1, 4 et 1, 2, 3 et 4 et 1, 2. Essayons d'enchaîner, si vous voulez bien, ce 5e couplet en entier. Alors, comme le rythme n'est pas très rapide, on peut se permettre de le faire tout de suite au bon tempo. 3, 4. Le mi tout à l'heure, vous avez entendu, j'ai mon doigt qui montait un peu. Fait une petite faute, un petit canard. Essayons avec les paroles pour terminer ce 5e couplet. I met my love like the gas works for. Dream a dream by the old canal. I kiss my girl by the factory wall. Dirty all the town,
dirty all the time, dirty all the time, dirty all the time. Voilà, je crois que nous avons vu toutes les parties de ce morceau. Donc n'hésitez pas à les travailler séparément, hein, l'introduction, puis le couplet, puis le pont. Ce que je vous conseille, c'est de commencer par les couplets, c'est plus intéressant et c'est surtout que vous allez vous faire plaisir plus vite. Et du coup, commencez à chanter cette chanson. Et puis quand les couplets commencent à être prêts, vous pouvez commencer à rajouter l'introduction par exemple. Et puis ensuite rajouter le pont, et pour avoir vraiment un morceau fini à la fin. Si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à vous abonner, ça me ferait plaisir parce que ça me permet de m'encourager à continuer. Et puis autrement, je vous donne rendez-vous à une autre vidéo. Au revoir.